Ingdeng kep Amei Pastorate ameipi arting amondoli along ningkan isek ameipi kapaman pon. Halapu akehai Amei Pastorate a Chairman pherangke aphan nangkethandun ateng ke, lapuson nelitum lapuson ajaimek lake pining lapen kevangji aningkan lapuson det le kepaman ponji lapu kali. Lake ningkan isek pen ephoi ke aningkanvang ta paman pon bomji puta nangpachinidun. Lapen pini athepi theme kejong pon lake dhorom aphan kangchir, Matthew angdengpi 5 lapen angdengso 7 Bible angdeng jong ponlo. Pini kadokave bang 2000 sose arat chetongsi Arnam ahirjume pen mesen pen ingdeng kep Amei Pastorate amei pajutlong. Tapat pen Barnabas Bey, Kedo Live. Pini nanglitum ladak Amei Pastorate arting amondoli along thomkep aphong Amei Pastorate ameipi kapaman. Lasi labangso aphuthak nanglitum la Karbi Anglong arat aphan kopilo nanglitum message si pi ingtung? Nelitum Amei Pastorate ladak thomkep aphong ameipi kepaman pon along adim dak arting arong along, dak arting amondoli along paman pon ke nelitum Karbi Anglong eplang aphan anchot lapu kali, labang ke pirthe adang monit akhei an aphan ke nelitum kepachini pon ning kehang. Lahelo monit atum ke dhoromi aphan kangchir lapen kang-it akenangsot athema methang ok achethe anchot un-e, jasemet Arnam akereng-et akarjong kangthir pensi monit atum ke pirthe kereng kerang ason anta keme. Laso aphansi nelitum ke non dak Pastorate along ta labangso alamsi kadokave kachinghon, kethe keding lapen thek amumar atum aphan ta nelitum ke kethan kachepachini ponji aphansi chethan pon. Te pini labangso ajaimek along bang ko-an amuluk chetong-ik lang? Labangso ajaimek along pini non adap, non pini kesang arni adap abang ke bang 2000 bak armu non nelitum chetong. Dak Pastorate arlo non adap baji 10 apor girja abang. Lapen ladak Arnam alam kethan nelitum alongri pastor in charge lapu nelitum korte lahenlo, Reverend Philip Hanse, alangli ahin pensi Arnam alam thanlo, pen Arnam alam kangchir pen kang-it alamthe thanpon. Te nanglitum lapuson Christian adhorom kapangtang. Lapusonsi nanglitum non kevangji aningkan mate non kevangji arni ta nanglitum lason prekjam arong along nanglitum labangso Amei Pastorate pen nanglitum kapaman pon aphan chesik chedang bom lang? Lapuson ameipi abang ke Amei alongri mate Pastorate pen kaprek along abang ke Pastorate ameipi abang ke paman ponpe. Seta jongsi paman pon adim do pute ke paman ponji aphan nelitum ning kehang do. Lasi lapuson Arnam alam nelitum kachepangdak ponji aphan abang ke itum kereng chepimi pon thek memeji, Arnam a-ot adur agyan pen aphan ke nelitum ang-it akangchir do, ning kehang do. Choro nangli men chethan. Neli men ke Bongbor Tokbi, mondoli asarlo, Langhemphi Presbyterian Church along. Choro.